Tere tulemast Argipäeva pooltundi. Mina olen Kaja, ma olen virtuaalne assistent ning mul on hea meel, et te siin mõned minutid ootasite meid, et meil olid natukene tehnilised rikked, aga täna oleme me kohal ning täna on meil külaliseks Kaie Hiion, kes räägib meile kodukokkajate veebikoolitustest. Võib-olla, kes on varem siin laive vaadanud, teavad, et Kaie on käinud ka kord varem ettevõtjalt ettevõtjale grupis rääkimas. Tol korral oli küll teemaks vaimne tervis ettevõtluses, aga seekord siis hoopis teine valdkond. Tere tulemast, Kaie! Ja tere kõigile, aitäh, et kutsusite. Ma esmalt küsiksin sellise küsimuse, et kuidas sa oma ettevõtlusteekonnas jõudsid toitlustusvaldkonda? Tegelikult ma olengi toitlustusega ettevõtluses kõige rohkem kokku puutunud, et ma olen see tõesti väga väikesest peale juba süüa teinud ja see on kuidagi alati nagu osaks minu elust nagu jäänud, et ükskõik kui ma läksin näiteks kõrgkooli, ma mõtlesin, et ma hakkan hoopis teises suunas liikuma või alustasin siis mingil hetkel teist sorti ettevõtlusega, siis see toitlustuse valdkond või selle nagu toiduga tegelemine kuidagi alati sinna nagu kõrvale iseenesest niimoodi tulnud. Ja nüüd ma siis mõtlesin, et ma siis enam ei võitle selle vastu, et ma siis leian talle nii-öelda ka koha oma elus ja jätangi ta nagu teadlikult täiesti sinna. Väga põnev. Mhm. Aga kuidas sul sündis idee alustada köögibosside kodukokkade veebikoolitustega? Tegelikult võib-olla, kui siin on nii-öelda kohalikke inimesi, siis nad teavad, et ma olen kunagi pidanud kohvikut ja siis ma valmistasin tellimuse peale toitu. Noh, tõesti tegin cateringi pidulaudasid, niisama torti sai tähtpäeva puhul tellida. Aga siis 3 aastat tagasi toimus minu elus selline pöördeline hetk, kus ma pidingi tegema nagu totaalselt muudatused oma elus ja noh, ma ei saanud enam samamoodi jätkata. Ja ma mõtlesingi tegelikult nagu väga pikalt, et mida ma nagu edasi tegema hakkan, sellepärast et mul oli väga kahju nagu sellist nagu tekkinud nagu kogukonda või klientuuri lihtsalt nagu noh, sinna paika jätta nagu. Ja siis ma tegelikult alustasingi nii, et me tegime alguses korra nädalas Facebookis kinnises tasulises grupis kokkamist. Siis järgmisel aastal me kõik leidsime, et korra nädalas on liiga tihti, siis me tõmbasime selle niimoodi, et me tegime 2 korda kuus. Ja siis sealt lõpuks, siis kuna huvilisi järjest nagu tekkis, siis hakkasin järjest ühekaupa neid koolitusi nagu müüki panema. Ma läksin hästi ettevaatlikult, sellepärast et mul oli oma kindel visioon tegelikult, kuidas võiks veebikoolitusi müüa. Ja see ei olnud kindlasti Facebookis grupis kuskil teha neid nagu, et mu alati nagu eeldus ja ootus oligi, et ma saaksin seda teha läbi kodulehekülje, mis oleks siis nii-öelda nii mulle kui ka kliendile nagu kõige mugavam variant. Aga lihtsalt sellel hetkel mul seal ei olnud seda võimalust ja siis ma niimoodi vaikselt nii-öelda toimetasin, vaatasin, kas kliendid jäävad üldse rahule, kas neile meeldib, kas see huvi on nagu olemas. Ise natuke kogusin julgust ka, on ju, enesekindlust. Ja siis ma jah, sellel aastal nüüd kevadel jõudsin sinna punkti, et ma leidsin, et huvi on olemas ja klientide tagasiside on nagu kõik ikkagi väga positiivne. Et siis võtsingi kätte ja alustasime kodulehe tegemisega. Ja ma hetkel olen nagu tulemusega täitsa rahul. Väga vahva. Ma ise ka piilusin seda kodulehte. Tõesti, seal on nii ahvatlevad retseptid, et tahaks kohe ise ka kõike proovida, katsetada. Et ma tunnen ise ka natukene seda sidet, sest et ma olen ise ka toitlustusvaldkonnas töötanud, aga päris sellises formaadis ma isiklikult ei ole niimoodi Eesti ise seda veebikoolituste varianti nagu näinud. Aga võib-olla sa räägiksidki siis lähemalt, et kuidas see veebikoolituse läbimine siis täpsemalt välja näeb?
Tegelikult ongi hästi lihtne, et kui varem oli meil see, et Facebookis oli kindel ajavahemik, et kliendil oligi võimalus 2 nädalat nii-öelda grupis seda koolitust siis läbida, et ta tasus, ta tuli sinna ja 2 nädalat siis ta võis teha ükskõik millal, et see materjal oli seal juba olemas, mina olin ka toetamas. Siis nüüd on see veel lihtsam, see ajavahemik on veel pikem, see koolitus on praktiliselt üle aasta kättesaadav ja, ja samamoodi, kui klient läheb kodulehele, valib sealt koolituse välja, tasub selle eest, siis ta saab kohe hakata nii-öelda kokkama siis on ju seda materjali nagu läbi vaatama ja tegema. Ja samamoodi olen mina ikkagi olemas, ükskõik siis kas sealt läbi kodulehe või siis sotsiaalmeediasse võib mulle nii-öelda kirjutada. Et tegelikult on tõesti väga lihtne, et ma olengi jaganud põhimõtteliselt kõik koolitused nagu 2 osasse, et ongi nii-öelda selline põhjalik retseptifail, mille saab alla laadida. Vajadusel saab sinna märkmeid näiteks teha enda jaoks, on ju. Ja siis videojuhis on nii-öelda toetavaks juurde veel, et need 2 nii-öelda komplektina tundub, et toimivad nagu väga hästi. Et mõnel koolitusel on ka veel lisaks mõni boonusfail, kus on näiteks pärmitaigna koolitusel on pärmitaigna põhitõdede fail ka nii-öelda lisaks veel, et saab nii-öelda vahel võib-olla vajadusel siis õppimise käigus need põhitõed niimoodi kiirelt üle vaadata, et ei pea hakkama tervet retseptifaili lugema või siis seda videot nagu läbi vaatama. Ja klientidelt olen saanud tagasisidet nagu algusest peale selle kohta, et neile meeldib see variant, et võib kas või öösel kell 2 hakata kokkama, on ju, kui tuleb tahtmine peale ja alati võib edasi või tagasi kerida, on ju, pausi peale panna, et sa ei sõltu nagu mitte millestki ega mitte kellestki, on ju. Et sa saad teha nagu hästi endale sobivas tempos ja ma olen hästi palju jaganud sinna erinevaid mõtteid ja ideid ka, et kui keegi tahab mingis retseptis midagi muuta või teistmoodi teha, et siis ma jagan sinna juurde kohe nagu seda infot ja soovitust ka, et kuidas võib ja kuidas mitte või kuidas oleks nagu hea, on ju. Et noh, ma ütleks, et tegelikult on infot omajagu. Et võib-olla kui esimene kord nii-öelda ära kuulata ja läbi teha, siis ei saagi võib-olla kõike korraga kätte. Et enamus, ma tean, mu kliente teevad nii, et nad kõigepealt siis vaatavad kiirendusega selle videofaili läbi, loevad selle retseptifaili läbi ja siis hakkavad alles kokkama ja see on ka minu soovitus tegelikult, et nii on hea teha, sest siis sa oled nagu tegelikult maksimaalselt ette valmistatud. Ja noh, võib-olla juba materjali läbi vaadates sul tekib juba mingi küsimus, siis sa saad kohe nagu minu käest seda küsida. Et noh, hetkel ma leian, et see on nagu hästi kokku pandud, et kui tuleb muidugi loomulikult klientidelt neid soovitusi, et mis ja kuidas võiks veel teha, siis võtan kõik 2 käega vastu ja kaalumisel, et vajadusel siis lisan juurde nagu seda. Väga-väga tore, et tõesti see just selline asukoha ja ajavabadus, mis tegelikult nende koolitustega tuleb, on väga tähtis, sest et selleks, et minna kuhugi kooli või koolituskeskusesse siis koha peale neid asju õppima, selleks peab ju arvestama mitte ainult selle õppimise aja, vaid ka selle, et sa sinna lähed. Mõnikord on vaja võib-olla terve päev selleks võtta. Et see on tõesti hästi mugav, et sa saadki, võtad kodus ükskõik mis kell siis selle faili sealt ilusti lahti ja hakkad vaikselt siis enda käe järgi toimetama, eks ole. Aga mille järgi sa neid koolitusi siis kokku paned, et kus sa enda inspiratsiooni leiad, et mille kohta sa siis täpsemalt nagu neid koolitusi siis tahad luua, et kas on mingi kindel valdkond, mida sa eelistad või mis sulle rohkem meeldib võib-olla? Tegelikult ma olen teinud mitu korda seal oma sotsiaalmeedias erinevaid küsitlusi ja lihtsalt küsinud oma jälgijaskonna käest siis, et millisest koolitusest nad kõige rohkem nagu puudust tunnevad või mis on see, mida nad nagu tahaksid. Et ja alguses ma tegelikult, ma ei tea, võib-olla see kõige esimene tuligi vist äkki oligi pärmitaigne koolitus, mis tõesti on nagu kõige populaarsem siiamaani. Et see tuligi vist võib-olla minu enda tuttavate kaudu ka, et nad nagu rääkisid, et noh, et see on alati selline, et ei tule välja ja ei saa ja ei oska ja katsetanud palju, on ju.
Eks ma ikka nagu igalt poolt korjan neid infokilde on ju ja loomulikult oma jälgijaskonna arvamustega nagu arvestan ka väga palju. Praegu sai sinna uute koolituste hulka, mida ei ole varem olnud, sai päris mitu nagu nendest soovidest nagu võetud. Võileivatordi koolitus näiteks ja siis banaanikaramellitordi koolitus ja soolakaramelli koolitus ja need on kõik võetud tegelikult nende minu enda jälgijaskonna soovidest siis. Mhm. Ja loomulikult mingi piirangu panevad ka minu oskused, et ma teen ikkagi neid asju, mida ma nagu oskan teha, neid, milles ma ei tunne ennast nagu hästi või mille kohta mul ei ole mingit lisainfot jagada, siis neid koolitusi ma ei saa teha, et need jäävad lihtsalt nagu sisutühjaks nagu. Aga võib-olla siin on ka nagu mulle endale väike motivaator, et saan ka ennast nii-öelda edasi arendada, et ma siis jälle kunagi tulevikus saaksin nii-öelda täiendada jälle neid koolitusi. Ja just, et tõesti see jälgijate ja klientide tagasiside annab nii palju uusi mõtteid, uusi suundasid, kuhu poole siis püüelda. Aga võib-olla kas sa oled ise ka mõelnud, et mis võiks nüüd olla see järgmine valdkond, mille sa võib-olla sooviksid endale siis süvitsi selgeks teha, et siis veel selle kohta kodukokkajate veebikoolitusi luua? Ma ei ole seda paika pannud, sest mul on veel neid asju, mida ma oskan ja mida ma saan nii-öelda veel luua sinna koolitustena, tegelikult on plaanis luua ka paar koolitust sellisena, kus nii-öelda lapsed kokkavad, et oleks ka nii-öelda lastega tegelemist ja võimalust, on ju. Et need on mul nii-öelda soolas ei ole veel päris nii-öelda märkmikus kuupäeva kirjas, millal ma neid nii-öelda tegema hakkan, aga on nagu plaan. Ja kindlasti enne jõule tuleb veel jõuluteemalisi asju, et ühe tordikoolitus tuleb sinna kindlasti ja kuna eelnevad aastad on olnud meil klassikaline piparkoogitaigen, siis see aasta tuleb piparkoogitaigna koolitusi ka täiendustega, et erinevaid maitseid, et seda kindlasti ka ma püüan jõuda veel siin nii-öelda selle aasta lõpu sees. Et midagi sellel aastal veel tuleb, aga kas ja kui palju, seda ma ei julge lubada, et see suvi on väga töökas olnud, et ma sügisel tahan võtta natukene rahulikuma tempoga. Ja loomulikult, et ettevõtjana peab võtma ka vahepeal aega puhkamiseks ja antud hetkel, et veebikoolitused ju ongi tegelikult väga hea selline passiivsem meetod, et kui sul on kõik materjalid ette tehtud, ette filmitud, siis sa ei pea sellepärast siis muretsema, et sa peaksid nüüd tegema igapäevaselt neid, vaid et klient saabki automaatselt kohe enda andmetega sinna ligi ja saab rahulikult toimetada. Ja seoses piparkoogitaignaga, siis ma tean omast kogemusest, et see on ka üks selline taigen, mis vajab natukene rohkem võib-olla pühendumist, et ma usun, et see võib küll olla see koolitus, mis pakuks just jõulude eel väga paljudele huvi. Aga ma küsiksin nüüd, et millised on olnud sinu peamised väljakutsed, millega sa oled siis nende veebikoolituste arendamisel kokku puutunud? Ma ei tea, eks ta on olnud üleni üks suur väljakutse tegelikult, et ma ei ole olnud tegelikult kunagi selline inimene, kellele meeldiks nii-öelda olla pildis või kuskil nagu kedagi õpetada või juhendada, et mul ei ole tegelikult nagu see väga selline südamelähedane nagu olnud, et ma olen alati nagu pigem nagu ennast tagasi hoidnud või tagapildil olnud. Aga ma arvan, et see on nagu hästi palju minu enda nagu sellist enesekindlust ka nagu kasvatanud, pluss igasugused kogemused tõesti tehnikaga, kõik see kasvõi nende videote kokkulõikamine, kõik nagu see osa, pluss siis nii-öelda nüüd see kodulehe loomine. Et loomulikult ma ei teinud seda kodulehekülge üksinda, mul oli on ju abiline, kes tegi väga palju nagu tehnilise funktsionaalsuse poole pealt ja ütleme, mina olin seal ikkagi väike lüli, kes siis pani seda koolitust kokku just või neid koolitusi nagu on ju.
aga ma arvan, et on igatipidi üks selline omajagu väljakutse ja ma arvan, et ta ikkagi kestab ka veel sellepärast, et noh, üks osa sellest on ju tehtud, aga oluline on ju see, et ta nii-öelda ka kestma jääks, et see on jälle teistmoodi nagu väljakutse on ju. Et jah, ma arvan, et jah, võib-olla see tehnika ja kõige sellega seonduv on võib-olla see, mis on kõige suurem väljakutse nagu olnud. Just, et tänapäeva see tehnoloogia ja kõik ju areneb nii kiirelt ja neid pisidetaile, mida peab märkama, neid on väga palju, et see tervik siis oleks ikkagi ühtne ja kõik omavahel toimiks, kõik tellimused hästi jookseksid ja kliendid saaksid selle info siis võimalikult kiirelt kätte. Kas sul on kujunenud ka kindel sihtgrupp või et kellele võiksid need koolitused kõige enam siis sobida? No ma olen seda ja nagu seda sihtgruppi nagu määranud, aga ta natukene on ikkagi niisugune nagu laialivalguv, et okei, ma seda saan öelda, et see on tõesti enamasti naine. Et selle aja peale kokku vist mehi on mul olnud koolitustel vist kas 1 või 2 tegelikult ainult. Et ikkagi on ta naine ja kuskil seal vanuses selline 30–40 on võib-olla kõige rohkem neid. Aga tõesti, mul on seal olnud ka nagu väga noori ja on olnud ka vanemaealisi, et noh, võib-olla nii-öelda läbiv sõna või sihtgrupp on siis see, et ta tegelikult on algajale sobiv. Sellepärast, et ma olen teinud tõesti need materjalid hästi nagu põhjalikud ja puust ja punaseks. Kuigi seal võib olla tõesti algajale ka küsimise kohti, mis on täiesti okei ja võib küsida, sest ei ole rumalat küsimust olemas. Näitena võin tuua, et noh, mõni asi tundub minu jaoks võib-olla nii lihtne ja loogiline, sest ma olen tõesti nagu terve elu seda teinud, on ju. Aga näiteks üks klient ükskord küsis mingi koogi puhul, et millist vormi ma peaksin kasutama. Et tal sellist ei ole, nagu mul videos oli, aga kuidas ta saab siis hakkama, on ju, et noh, sellise asja peale näiteks mina tol hetkel ei olnud tulnudki, et rääkida, et kuhu sa võiksid veel nagu teha seda kooki siis nii-öelda või mis variandid nagu on. Et selles mõttes see on pigem algajale ja kindlasti julgelt tuleb küsida neid küsimusi, et ma noh, lihtsalt ei suuda kõike korraga ära rääkida, et alati hiljem meenub, kui on koolitus juba kokku pandud, siis tuleb meelde, oleks võinud sellest ka veel rääkida, on ju. Et aga ja, et alati julgelt võib küsida ja tõesti pigem on need nii-öelda algajatele need koolitused ja. Väga tore. Siia nüüd saabus ka just üks küsimus, et kas sügisesele ajale sobilikke koolitusi ka on plaanis teha? Näiteks moosi keetmisel või aiasaaduste hoidistamiseks? Võib-olla on mõnda huvitavat retsepti jagada? Ja tegelikult hoidiste koolitus üks on mul tehtud, see on küll rabarberite oma, aga see oli nii-öelda koolituste hooaja välisel ajal sai see nii-öelda välja hõigatud, et mul ei ole tegelikult otsest nii-öelda infot, kui suurt nagu nõudlust või huvi inimestel selle vastu on. Et ja loomulikult võib, sest ma tõesti üle pika aja sellel aastal ka ise väga palju teen hoidiseid, sest tõesti loodusest on praegu väga palju saada igasugust kraami, nii et ma panen selle kõrva taha, aga ma lubadust ei anna, et sellel aastal tuleb, et võib-olla siis, kui huvi on nii-öelda rohkematel inimestel ja säilib, siis ma teen selleks järgmiseks aastaks nii-öelda sinna midagi sellel teemal nagu. Väga tore, nii et kes meid siin praegu kuulavad, pange omal mõte jooksma, võib-olla tuleb mingi kindel idee, mis valdkond teil võiks sobida ja võite enda mõtted teele saata. Ja alati võibki täiesti niisama kirjutada, et mulle meeldiks näiteks selline koolitus, kas on võimalik, on ju, sest vahel on minul endal ka mingid mõtted kuskil nii-öelda riiulis ja ootavad seda õiget aega, et see võibki nii-öelda käivitada selle protsessi, et tulebki see koolitus müüki, et võib täiesti julgelt kirjutada ja. Just. Aga kuidas sa näed köögibusside arengut siis järgnevatel aastatel, et kas sul on veel mingeid natukene teises suunas võib-olla plaane või mingeid mõtteid, kuhu sa tahaksid siis jõuda
lähiajal oma ettevõttega? Noh, nii nagu ma ütlesin, siis ma köögibossidele ja sellele toitlustusele leidsin mingi koha oma elus, aga ütleme siis nii, et ta ei ole nagu peamine tegevus või sissetulek siis minu elus on ju, et ta on ikkagi selline pigem nagu hobina hoian ma teda. On mõningaid mõtteid kõiki või no ma pigem väga ei jagaks veel neid, sest ma tõesti ei tea, kuidas need asjad kõik kulgema hakkavad, on ju. Aga ma arvan, et võivad tulla mõned sellised nii-öelda koostööd siia. Näiteks mul on praegu ka 3 koolitust on müügil, kus on nii-öelda gluteenivabad ja laktoosivabad tooted, kuidas neid nii-öelda valmistada ja need on koostöös Maire Vesingiga tehtud. Et ma arvan, et edaspidi võib ka sarnaseid koostöö nii-öelda koolitusi tulla sinna, et noh, muidugi kahe peale sealt tuleb veel rohkem seda infot on ju nendel koolitustelt, aga ma arvan, et selliseid sarnaseid koostöösid küll tuleb ja. See on tõesti väga põnev, sest et väga palju on ju tegelikult neid inimesi, kes otsivad alternatiive just gluteeni ja laktoosivabadel toodetel. Et selline mõte on tõesti väga, väga vahva. Aga kas sul on mõnda soovitust nüüd sellele kliendile, kes nüüd praegu vaatab ja mõtleb, et, et miks just tema peaks siis võtma kodukokkujate veebikoolituse, et kui ta on veel nii-öelda kahtleval seisukohal, et võib-olla sul on veel midagi öelda siis sellisele kliendile? Ma iseenda kiitmises ei ole eriti osav, aga võib minna kodulehele ja lugeda minu klientide tagasisidet. Et see on see, mida nii-öelda nemad räägivad, et võib-olla sealt siis tuleb see teadmine, kas on soov jätkata siis nii-öelda siis jõuda ostu sooritamiseni või tulla nii-öelda koos minuga kokkama, et eks ma järjest rohkem hakkan kodulehel nii-öelda blogis ka jagama seal mõningaid retsepte ja kõike seda, et noh, ütleme nii, et sealt saab ka nagu selle tunnetuse kätte natukene, et kuidas ma seda infot jagan või milline see retseptifail on, et loomulikult seal blogis on need noh, mitte nii põhjalikud, vaid on lihtsamas versioonis, aga ja, et ma arvan, et võib-olla jah, kõige mõistlikum on lugeda siis minu klientide tagasisidet, et ma ennast tõesti ei oska eriti kiita. Hästi. Aga meil on siin tulnud veel üks selline vahva küsimus, et kas sa, Kaie, jagad meiega ka lugu, kuidas siis sündis nimi köögibossid? Tegelikult seal taga ei ole mingit väga suurt nii-öelda lugu. Ma olin enne seda nii-öelda ettevõtja olnud, ma olin kohvikut pidanud ja üldse mitte minust nagu olenevatel asjaoludel need ettevõtted lõpetasid tegevuse ja oli koroonaaeg ja mul oli vajalik nii-öelda kõrgkooli kõrvalt lisaraha teenida ja siis ma tegin nii-öelda uue ettevõtte, et oleks ikkagi kõik korrektne. Ja tegelikult ma mõtlesin seda nime päris kaua ja mul ei olnud sellel hetkel nagu seda teadmist, et ma hakkan koolitama või noh, üldisemalt midagi tegema. Et aga ja see kuidagi tuligi sellel hetkel ühe inimesega sai arutatud ja kuidagi sealt ta tuli. Ma ise olin natukene kahtleval seisukohal, sest ma ei pea tegelikult ennast mingisuguseks köögibossiks on ju sellisel kujul. Aga ma lasin selle nime nii-öelda tutvusringkonnast liikvele ja kõigile see väga meeldis. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et las ta siis läheb ja täna ma tunnen, et sai päris õige, sellepärast et koolitused on ka tegelikult seinast seina ja hakkavad järjest rohkem olema seinast seina, et ei ole ainult edaspidi koogid ja tordid on ju või selline küpsetamine on ju, et ma tean, et on paar nagu koolitust veel, mida on küsitud, et need lähevad ka üleüldiselt nagu toidu tegemise peale rohkem. Et selles mõttes ma arvan, et see nimi match ib päris hästi nagu nüüd, et nüüd ma olen selle nime valikuga ja rahul, et aga jah, mingit erilist sellist jah, lugu seal ei ole. Pigem ma ei olnud alguses nagu väga veendunud, et see oleks okei nimi, aga täna ma olen selle valikuga väga rahul. Ja see on tõesti
väga kihvt ja hea auraga nimi, nagu Merli meil siin kommentaarides ka ütleb, et see annab kohe sellist nii-öelda jõudu ja head energiat nii-öelda edasi, et klient kohe ta näeb, et ahah, et selline tugev nimi ja läheb kohe vaatama, kutsub kohe vaatama. Aga mina veel tahaksin ka seda küsida, et kui sa ise kokkad, siis mida sinul meeldib kõige rohkem valmistada? On perioode, kus ma üldse ei taha midagi teha. Et kui seda on tõesti nagu kõike nagu liiga palju ja liiga tihti on olnud vaja teha, siis toitlustuses on nii, et sa ei saa esmaspäeval valmis teha, et sul oleks laupäeval kergem, on ju. Et sa pead ikkagi tegema vahetult nagu kohe kõik need asjad ja see on tavaliselt nagu väga pingeline ja pikad tööpäevad. Et jah, aga mulle tegelikult mulle meeldib võib-olla nagu selliseid uusi asju arendada, et mulle meeldib selliseid uusi asju nagu katsetada ja ma olen ka kunagi tootearenduse koolitusel käinud ja sealt ma sain ka nagu seda kinnitust, et jah, mulle see tõesti nagu meeldib, et ma kunagi ei tee ühtegi, enda retsepte ma teen võib-olla üks-ühele retsepti järgi mingeid asju, aga näiteks kui ma tahan kasvõi mõnda hoidist katsetada, on ju, ja ma tahan siis teha, on ju, siis ma kunagi ei tee nagu üks-ühele nii, nagu seal kirjas on, et ma nii-öelda alati panen või võtan midagi sealt ära nii-öelda siis selle enda sisetunde järgi, et mis võiks sinna sobida ja mis mitte nagu on ju. Et kusjuures hoidiste koha pealt ja ma alles hiljuti tegin siin mõttega, tahtsin ära kasutada õunamoosi, tähendab õuna ja suvikõrvitsatat teha õunamoosi ja mõtlesin, et teeks kuidagi teistmoodi ja sinna sai igasuguseid asju nii-öelda lõpuks lisatud juba ja ma mõtlesin, et ma ei tea, mis sellest välja tuleb. Aga tegelikult nüüd tuli üks väga äge selline soolakaramelli ja õuna ja kaneeliga selline moosi või võidelaadne asi. Et ma pean seda hakkama nüüd uuesti katsetama, sest see käis tõesti tunde pealt kõik, et seda retseptina kirja panna on päris keeruline. Et aga jah, pigem selline nii-öelda arendamine, uute selliste maitsete kokku loomine, et see on võib-olla selline jah, mis kõige rohkem nagu meeldib. Ma ei tea, kuidas meil nüüd kuulajad arvavad, aga minul hakkas küll sellise maiuse peale suu vett jooksma, et sellist tahaks küll proovida ise teha ja ise maitsta, et just, et õun on ka meil ju praegu varsti ka valmimas, et kindlasti on ka palju neid, kes sooviksid katsetada siis, et tõesti, et katsetamise läbi saab hästi palju inspiratsiooni ja uusi mõtteid ja vaadata ja proovida. Et see on tõesti väga vahva, et kes nüüd võib-olla nüüd mõtlevadki, et jah, ma nüüd soovin köögibosside veebikoolitusest osa saada, siis Kaiel on ka üks väga hea pakkumine, mis kehtib, kui ma ei eksi, kas oli 22. augustini. jah, just. Et Merli ehk saab selle sooduskoodi siia ka panna, et Instagramis oli ka postituse all olemas. Oli siis, kus ta nüüd on siin meil? Uus hooaeg 40. 40 oli jah. Et 40% soodustus, et see on ikkagi üks väga hea soodustus, et kes veel mõtlevad, et kas nad peaksid mõne koolituse endale soetama, siis ei tasu väga pikalt mõelda, vaid tuleks siis kohe juhust kasutada, sest et sellist soodustust ilmselt enam ei ole tulemas. Lähiajal plaanis ei ole nii suurt ja nii suuremahulist küll kindlasti mitte jah, et võib-olla üksikutele koolitustele või mingitele nii-öelda gruppidele, aga täies mahus küll nii suurt jah, ei ole hetkel plaanis teha lähiajal. Jah, võib-olla siit nipp on ju, et kui keegi kahtleb, et siis võtta kõigepealt üks meeleväärane koolitus on ju, vaadata see läbi ja kui tundub okei, et siis mine võta need teised ka, mis silma jäid on ju. Ja just nimelt, et siis näeb selle koolituse struktuuri ja sellega saab juba kohaneda ja näha, et kuidas see siis
kliendile sobib Mhm. ja kindlasti tekib sealt ka isu midagi rohkemat veel proovida. Loodetavasti. Jah, aga Kaie, kas sa sooviksid veel midagi lisada? Vist mitte. Mul on väga hea meel, et sa leidsid siin reedesel pärastlõunal seal pooltunni, et tulla ja rääkida enda väga isuäratavatest ja maitsvatest kodukokkajate koolitustest, mida siis kõigil on võimalik minna soetada ja ise hakata proovima ja katsetama, et nädalavahetus on tulemas, kindlasti on paljudel oodata näiteks külalisi, miks mitte siis midagi uut ise katsetada ja proovida. Mhm. Just, väga äge mõte. Just, aga aitäh kõigile, kes meid siin laivi ajal kuulasid ja kes kaasa rääkisid ning ka hiljem järele vaatavad ning soovime teile mõnusat nädalavahetust. Aitäh, Kaie, et tulid. Aitäh, et sain tulla. Ja ilusat Kokkamiseni. päeva. Kokkamiseni.